afternoon, bros. Afternoon. Bros, abeg, I dey go Bode Thomas Street, number 7. Ah. Bode Thomas, but number 7. Yes. Ah, oga, that place far o. E far. But they say e dey close. Eh? My uncle say e dey close. Why your uncle no come carry you? If na this area. Eh? You new for this Lagos? I just dey enter Lagos like this. Na my first time to enter Lagos be this. Eh. You no just know road to the place at all? No, I no know road. Oga, you give us 7,000 naira. How much you call am? 7K. 7,000. I enter bus from Benin to Lagos. I pass like 17 river. I pay 1,500. I dey enter from Lagos to Lagos, make I pay 7,000. Ah. Oya, wait, wait, wait. Make I give you 5,000, bros. Oga, last price I fit take go that place na 6,500. Before you be like kidnapper. Bros, make I give you 6,000. Oya, wait, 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 wait. Open bag. Na back you wan sit down. You know how much I pay? 6,500. Na me get this motor for today. Na yeye dey worry you. You wan, na you buy the car? Because you pay ordinary 6,500. Na so una dey do once una just collect, get small money like this, una go dey pride. Pride go just dey enter. Rubbish. Think say I dey happy to be taxi driver. I dey forbid to be your president for this country. Ah, driver, well done o. Which side you dey go, oga? Good afternoon. Please, I'm going to Bode Thomas Street. Ah, Bode Thomas. Yes, the house I'm going to is a story building. Okay. The gate is black. They said it's the only black gate in that area. Na 7,000 o. How much I take from Delta reach Lagos? 2,500. Now you dey say from inside Lagos, within Lagos, 7,000 naira. How much you carry me last? Oga, na 6,500. Uh-uh. Driver, for this economy. Bros, abeg, if you wan go, enter motor, make we dey go. Also, na which one be all this pricing now? Oga, my passenger, I carry passenger. Okay, quick. No, I no dey go 4,500. Na, no, see, just bring 6K, make we no just waste time. Bros, you dey hear wetin he talk? Bros, abeg, shey we fit do make we dey go? Time dey go. Na this yeye passenger now, na him just make the whole matter dey tire me now so. Na why I no dey carry people for road o. Okay, driver, oh, driver, driver, make I give you 5,500, abeg. Okay, driver, don't worry, 6,000. Oya, enter, enter, enter. Time no dey. Which door? Driver, open door now. Which door? Who be this guy? I pay o. Who you be? How much you pay? I pay 6,500 for this back seat. This today o, na me go sit down for this back seat. Nobody go sit down. No be 6K me dey pay so. Oga, go sit down for front. Oga, you open it, is it your car? You dey craze? You say? Oga, enter motor, make we dey go. You dey curse me, abi? Hey! Omo, bend there. Oga, hold this thing. You say Ogun dey kill me. You say Ogun dey kill me. For this Lagos, they go know who I be. You dey curse me. You dey curse me. Where that guy, Oga Chief? Oya, wait, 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 no vex, but see, go sit down for front. Driver, you get luck say I don repent o. Bros, abeg, just enter motor go. My fuel dey waste. Abeg. You dey curse me. Leave am. Na this one, na yeye human being I be. Get luck. We don dey quarrel since o, this one. Driver, you don get luck say I dey good mood today o. Abeg, hold your bag. Wetin you dey carry, wetin you dey carry for inside this bag like this o? No concern you. Abeg, open the front seat. Na me wan see open front seat for you. Open this door. Na money I pay. Bro, you dey curse me, abi? so Lagos don fine. Lagos fine o. Wow. Driver is the family. Oga, you suffering now? Uh-uh. Abeg, use your seat belt. Na so una go just come from village, una no know say seat belt na for your own safety, for your own life. Who come from village? If road safety no tell you say na, ah. Who come from village? I hope you are talking to that guy at the back. Oga, we no dey reach where we dey go. Bro, shift na, na my quarter be this. You dey near me dey talk, shift. Good. Ask your question again. Sir, are we close to where I'm going to, sir? We will soon reach there. It's not far, it's not far again. Phone, are we close to where we are going to, sir? You new for Lagos o. We close to where we are going to, sir. Driver, how far now? You get driver? Driver. Sir? Please, can I piss myself, please? I want to piss. Driver, no stop o, na armed robber o, na so they do o. They will tell you, "Can I ease myself?" Please stop. Please, sir, don't mind him. I want to piss, sir. Oga, wait. Let me. This place is not good. Na so they take rob us that day. Let me park well. Let me park. Oga, go where human being many. No, I don't like this lane. E too quiet. Let me park close to the security people. Sir, please, I want to piss. Can I piss? Let me join that street here. Don't worry. Please. People gather here. You fit park here. People gather here. Okay. Before you rob me. See here for head. Be like cat. Oga, you can go and wee wee, no problem. Thank you. Oga, see, no waste our time o. Shut up! Which time did you have? You dey curse me again. No mind now. Where you say for come? Oga, if you no talk, you go die. As I dey talk, say you dey enjoy am, e no sweet you. Just shut up for once, once. Na because of 6,000 wey you pay make This guy no go come, ah, make him come now. Oh, bro, you go piss abi wetin? What's your problem, young man? Wetin be your problem? No take how many hours to piss? What is your problem? No dey touch my seat now. Uh-uh. Man, driver, fine girls dey this Lagos. For those Ghana girls wey get everything. Woman. Guy, forget wetin driver dey do. Babes dey this area. Don reach my time, I wan shit. Driver, I wan shit. You want to do what? Oh, but you dey touch my seat now. I paid 6K. Remove your hand. Wetin you say you wan do? You want to do what? I wan shit. Ah, God. Driver, you want to shit by... Driver, can you go and drop me, please? Father, I woke up this morning and I prayed for good passengers. God, why you dey give me all these kind of passengers? Una go let me go outside, go do wetin I wan do, or make I remain here, make we die for mess? You are a mumu man. Oga, make I park well, abeg. Good. Hey, guy, as I dey talk, babes full this area. Good. Oya, oga, come down. But you get toilet roll? Oga, I no get. Come down. Guy, you get water to wash after you? Ah. Abeg, driver, give me your number in case you run. Abeg, where I fit do the thing this area? Everywhere yours. Abeg, I no trust this guy. This is my bag. If you shit for person land, na Lagos be this. Yeah. Abeg, I no trust this guy. Let me dey look this bag. No wahala, just go. Give me your phone, make you for no run. Make I hold your phone. Driver. Young man. It's over 30 minutes. This guy said he wants to go and shit. Up till now, the shitter have not shit. Oga, na me dey shit the shit. Mo leave am. Why? You wan carry my phone go, ma leave am. How much phone you carry for there so just now so? You carry your phone comot? Yes na. Hey. I mean, I never do this kind work before wey be say I don dey carry people for this Lagos so. I dey see people dey forget their document for inside my motor. I dey carry people, better people. They even dey dash me money. Today work so, whether na because say me and my wife quarrel today, na make all this thing dey happen so, my day just scatter. Na since I take pick you, na im problem take start. Eh, you don come. Thank God. Open am, come inside, my friend. Abeg, driver. Can we go? I never finish. You get newspaper, one spread for ground. You are a mumu man. Sir, when you get home, you finish your shit. Let's go. Wow. Oh boy. Oh boy, na own shit na be man. Hey, whoa, I feel relieved. Hey. Oga. Bro, this place far. No, no, we've gotten there. Na here una come down. Okay, na here I dey stop be this. Eh, na here una dey stop. For two of us, abi? Na two now. Where you go? Oga, bring my money now. Wait, Oga. You mean say na this house I dey go? Na here now. And you carry me from that junction, that junction, na this junction you for carry me. Why you no tell me say na see where you dey go, where they carry me patrol the whole Lagos? Bro, wait, wait, wait. You know Lagos, all the houses resemble. If e be say you no know where you really dey go. If no be one thing na, go see make I slap your head, eh? You still dey make me? Go sit down there, bros. So you carry me waka out your Lagos, you waste my time. I see where I dey go here. Hey, hey, wait, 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 driver, wait. No be that place you for carry me where that yellow caterpillar dey. See where yellow caterpillar dey. Una pay my money na. Ah, which kind thing you want na? Wait, I don waste fuel. Oh! That yellow caterpillar na. No be me say una no know where una dey go na. Ah. Driver, this is Lagos. When mugu fall, man go chop. You think say you dey wise? Give me my money, abeg. Pay me, pay me, pay me quick, quick. Sorry, sorry, bro. Sorry. No follow you quarrel since. No, sorry for the quarreling. Yeah. How much they owe you? Na 12,500 na they owe me. 12,500. Run. Yeah. And they never leave you. They have left you behind. You think say you dey wise? You are a mumu man. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you?